Utyalo-mali olwenziwe ngurhulumente we-Eastern Cape kwizisekelo ezingundoqo ludala amathuba emisebenzi nawezoshishino, ubomi obungcono nekamva eliqaqambileyo lwabantu bethu. Sisebenzisana norhulumente kazwelonke sifaka imali ekwakheni izisekelo ezingundoqo ezinokumelana namaxesha ezifana nemizimveliso, uphuhliso lombane, iikliniki nezibhedlele, izikolo, amathala encwadi, ukuhlaliswa kwabantu, izindlu ezisemgangathweni, amanzi acocekileyo neendlela. Silikhaya kwiinkampani eziphambili ehlabathini zityala imali kuqoqosho lwase-Eastern Cape. Ukhumbule ke, icorona isekhona. Zikhusele kwicorona ngokunxiba imask, ugcine umgama wokuqelelana omnye komnye, hlamba izandla zakho ngamanzi anesepha okanye uzikhwitshe ngesanitizer rhoqo. Phila ube ngcono. I-Eastern Cape isebenzela uqoqosho olubandakanya wonke ubani.